Hola chicos y chicas de YouTube, bienvenidos a mi canal Valentina Hernández. Hoy les traigo un nuevo video y como ven en el título dice cantando la canción de Sonidos del Silencio, pero es en flauta y pues se las voy a enseñar. Bueno, para empezar debemos necesitar tu flauta, obviamente. Y en tu flauta, bueno, eso, tienes que saber las notas. Entonces, tú antes de eso tienes que saber eso. Hasta do y bueno, y hasta re, obviamente. Y pues bueno, antes de empezar, los invito a que se suscriban a mi canal, denle like y bueno, vamos a empezar. Bueno, vamos a lo de Sonidos del Silencio. Tú vas a empezar con un re, fa, fa, la, sol. Recuerden, re, fa, fa, la, sol. Re. Vamos a hacerlo muy bien. Otra vez. Otra vez. Otra vez. Ahora te escucho decirlo a ti. Pero mira, en el re, o sea, tienes que hacerlo despacio, lento, no tan así. Pero bueno, te quedó bien. Ahora vamos con la segunda parte. Es do, mi, sol, fa. Do, mi, sol, fa. Vamos a hacer desde el principio a esa parte. Voy a hacerlo como música. Para la tercera parte es fa, fa, la. Espere. Para la tercera es fa, fa, la, do. Espere. Sí, fa, fa, la, do, fa, fa, la, do, re, do. Fa, fa, la, do, re, do. Se repite, ¿ok? Bueno. Fa, fa, la, do, re, do. Fa, fa, la, do, re, do. Para la cuarta parte es fa, fa, re, mi, fa, mi, re, do. Bueno, creo que esa parte ya es larga. Fa. Vamos a intentar. Es así. Fa es así. Cuando vaya a hacer, espera, es así. Entonces, para hacer el mi, tú haces como es el mi, pero aunque esta parte del botón no queda así, sino hay que dejar un huequito, o solo lo sueltas, porque va a sonar lo mismo. Espere, póngale, si lo suelto va a sonar así. Para todos los que me están viendo, los del colegio, no entendí por qué. Vea.
buena suerte y suena igual. Y si le hago un pedacito, vea. Pero aunque suena mejor dejándole un espacio. Entonces tú haces así y dejas como que aquí medio, o sea, así, y ya, así. Vamos a hacerlo lento. Ahora vamos a hacer desde el principio de esa parte. Vamos a traer 5, 6 y tal. Fa, fa, re, mi, do. Do, re, do, la. Do, re, do, la. Es fácil. Es así. Do, re, do, la. Do, re, do, la. Do, re, do, la. Para la segunda, fa, fa. Son 3 veces fa, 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 do, mi, fa, mi, re. Es así, el fa se suena 3 veces. Entonces es fa, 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 do. Mi, fa, mi, re. Mi es así, no lo vayan a hacer destapado, sino así. Mi, fa, mi, re. Es fácil. Mi, fa, mi, re. Ahora vamos a hacerlo todo completo. Chicos de YouTube, espero que les haya gustado, encantado muchísimo este video. No se olviden de suscribirse a mi canal, denle muchos, pero muchos likes. Y pues les voy a contar el problema que tuve, que porque no grababa nada. Bueno, el problema que tuve es que se fue el internet y no tenía nada más que hacer y yo, ay no, qué aburrimiento. Pero bueno, por fin, así que chao, bye bye.